Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр Чӑваш Енре эрне каяллах пуҫланнӑ. Хальлӗхе нумай хваттерлӗ 3000 ҫурта ӑшӑ ҫитнӗ. Республикӑри социаллӑ сферӑри 2000 яхӑн ҫуртра та паян хӑтлӑ. Ку енпе Елчӗксем хастар. Пӑла тӑрӑхӗнче пӗр объект та ӑшӑсӑр юлман. Анчах та лару-тӑру пур ҫӗрте те пӗр пек мар. Элӗк, Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Красноармейски районӗсенче, Ҫӗмӗрлепе Улатӑр хулисенче кун пирки ӗмӗтленеҫҫӗ кӑна-ха. Ӑшӑ ыйтӑвне паян правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Красная зона, там у вас без отопления, 16 градусов. Люди лежат. При смерти еще им холодно. А вы тут нам сказки рассказываете. Вӑрнарти юмах паян кӑна пуҫланман. Вӑл 7-8 ҫул ӗнтӗ пырать. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен теплокомфорт организацин 18 миллион та 200 пин тенкӗ парӑм пухӑнса кайнӑ. Ытларахӑшӗ 2014-мӗш, 15-мӗш ҫулсенче йӗркеленнӗ. Сӑлтавӗ пӗр ҫын ӑшӑ паракан темиҫе предприятинче хуҫа пулнипе ҫыхӑннӑ. Укҫине тӗллевсӗр усӑ курнипе 2017-мӗш ҫулта уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Вӑл паянхи кунччен те вӗҫленмен. Кӑҫал кӑвак ҫулӑмпа усӑ курнӑшӑн вӗсем ҫитес ҫул тӳлеҫҫӗ. Кашнинче ҫапла тӑваҫҫӗ. Парӑмӗ вара пӗр пус та катӑлмасть, тет Шупашкарти «Газпром» межрегионгаз пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Кияметдин Мифтахутдинов. Калинин ял тӑрӑхӗнче ӗҫлекен «Марта» пӗрлешӳ пӗр котельнӑй те хатӗрлемен. Сӑмахне мала тӑсать вӑл. Ку организаципе халӗ суд ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Вӑрнар район администраци пуҫлӑхне Андрей Тихонова ыйтӑва паянах татса памаллине хытарсах каларӗ. Ҫавнашкал лару-тӑру Вӑрнарта кӑна мар. Улатӑр хулин, сӑмахран, 150 миллион тенке яхӑн тӳлемелле. Ҫӗмӗрлен 123 миллион, Канаш 53 миллион тата ытти те. Чи нумай парӑм вара Чӑваш Ен тӗп хулинче – 1 миллиард та 190 миллион тенкӗ. Мӗнле парӑм пулсан та Олег Алексеевич Кашни районпа хулана ӑшӑ пама ыйтрӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра ӑшӑпа тивӗҫтермесен чирлекенсен хисепӗ татах та ӳсме пултарӗ. Ҫуртра 12 градус. Эмелсем туяниччен эпӗ ӑшӑшӑн ытларах тӳлеттӗмччӗ. Ҫемйипех чирлес хӑрушлӑх пысӑк. Ҫавнашкал ҫӑхавсем регион ӗҫне тимлекен центра купи-купипе килеҫҫӗ. Хваттерсенче, шкулсенче, ача сачӗсенче кӑвак ҫулӑм ҫукки нумай ҫынна пӑшӑрхантарать. Канмалли кунсенче кӑна ӑшӑпа тивӗҫтермен пирки 150 ытла ҫӑхав пирӗн центра килчӗ. Ытларах Шупашкар, Канаш тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакансем ҫыраҫҫӗ. Килнӗ ҫӑхавсене центр ӗҫченӗсем администрацисене яраҫҫӗ. Хальлӗхе хурав килменнине палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен тӗп хулинче ӑшӑ тапхӑрӗ авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗнчех пуҫланнӑ. Шупашкарти нумай хваттер ҫуртсене ӑшӑ ҫитнӗ ӗнтӗ. Анчах та 14 ҫуртра халӗ те сивӗ пулнипе шӑл шаккаса лараҫҫӗ. Вӗсенчен тӑхӑр ҫурчӗ хула варринче вырнаҫнӑ. Энгельс урамӗнчи 14-мӗш тата 16-мӗш ҫуртсем те ҫак шутра. Шупашкарти шкулсемпе ача сачӗсене, сыватмӑшсемпе спорт объекчӗсене вара ӑшӑ ҫитнӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Андрей Шоклев, Сергей Емельянов.